Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg, lossis rau peb cov nyiam qaib, nyiam saib qaib, nyiam kov qaib luag caij luag nyoog. Ntshe tau ib nyuag ntu no tsis tau ntsib nej thiab tsis tau thaij qaib rau peb sawv daws saib lawm. Hnub no yuav rov qab los thaij me ntsis qaib rau peb sawv daws saib, lossis los update me ntsis ob peb tug me nyuam ntsuag hlau qaib no rau peb saib na. Lub hlis no ces kuj yog lub hlis uas lawv qhib tua mos lwj lawm ces tau ib nyuag ntu no kuj mus raws raws mos lwj mus tiv no, mus tua tsiaj hav zoov na, ces uas thiaj tsis tau los thaij qaib thiab tsis tau los pub qaib li lawm. Cov qaib no nej ib txhia twb pom lawm, ib txhia kuj tsis tau pom thiab. Xws li ob tug nyob rau sab laug tom ntej no, ob tug no yog ob tug me nyuam ntsuag hlau qaib na. Ob tug no tej zaum nej yuav tsis tau pom thiab. Tus me nyuam zaj dawb, xim zaj dawb no ces nws kuj yog kuv tus nplaim taws dawb tus tub na, ces nws kuj tshwm uas xim zaj dawb kiag lawm. Tab sis nws kuj muaj li uas 20 percent, 15 percent zaj dawb nyob rau hauv xwb. Tus no yog tus uas muaj ob tug khub, ces kuv kuj muab ib tug rau uas ib tug tij laug Hmoob Yaj lawm. Kuv tus luaj no na, tiag, tus kuv muab koj xyov kuv tsis paub loj li cas lawm, tab sis tej zaum yuav zoo nkauj dua no. Koj tus mas xim dawb zog no na, thiab koj tus mas tej zaum ib nyuag tau txha zog no ces tej zaum yuav zoo nkauj dua tus no na. Me nyuam qaib no thaj tsam li kab hais tias 4 hlis ntau tej ntawd kuv xav. Ho tus no na, tus no yog tus me nyuam qaib uas thaum me me kuv kuj update rau peb sawv daws saib ib zaug thiab. Tus no yog tus es kuv hais rau nej hais tias yog kuv tus nplaim taws dawb nws tus tub, Liv Laum tus tub no na. Nws muaj ib tug khub nkhaus taw ces kuv muab hlais lawm, thiab nws muaj ib tug muam xim txho, tab sis tus muam nyuam qhuav tuag lawm na, zuav ceg lawm tsis paub li cas, tuaj txog ces ib sab ceg zuav zuav lawm xwb ces uas kuv cia li muab hlais lawm. Khuv xim kawg ces tam sim no tshuav nws ib leeg ua ntsuag xwb na. Zag no lawv muaj peb leeg xwb ces uas tshuav nws ib leeg lawm xwb. Tus no yog Liv Laum tus tub na. Nyuam qaib no kab tias muaj li ze 5 hlis tej ntawd lawm. Tus no hlob tus nram no na. Me nyuam qaib tseem yuag tsis tau puv, yeej siab ntshua thiab na tab sis kuj tsis tau puv pes tsawg. Ces kom uas muaj hnub nyoog seb loj li cas na. Tus no kuv lam muab nws thau coj los ntxuav thiab muab nws uas coj los uas plhws cov niag uas hmob pov tseg xwb. Tus no kuv muab nws tso nws ib leeg ces muaj ntsis muaj hmob. Tau kuv muab nws tshej na ha, muab saib na ha nws pob tw muaj ntsis muaj hmob ces kuv muab coj los ntxuav thiab so me ntsis. Ces kuv thiaj lam muab pov sab nraum no xwb na. Tiag tiag mas tus no kuv twb tsis update rau peb saib. Tus no yog tus baby blue na, tus no mus 42 lawm. Tus no zaum tas no kuv twb update rau peb sawv daws saib lawm thiab. Tam sim no tseem zoo li no xwb na tus no. Nyuam qaib no kuj tsis txawv 41 li thiab. Tej zaum nej tseem nco qab zoo kiag 41 thiab, 42 lawm tsis tau teeb na. Cov plaub caj dab ntawd los tseem ua koob cuag li cas. Cov plaub ko tw los tseem txog ntawm cov tw poj tab tom hla zaws ntawd thiab xwb. Tus no na, tus no yog tus kuv xav update rau peb sawv daws saib. Tus no thiab tus no, ob tug no yog ob tug me nyuam qaib thawj thawj phaum rau xyoo no. Ces yus kuj tso tau lig thiab ces cov me nyuam qaib loj no xwb. Cov no yog cov raug thaum lub 4 hlis ib nrab tej ntawd. Ces nyuam qaib muaj li 7 hlis lawm. 4 hlis, vas thib 12 los xyov li cas ntawd, tsis nco qab zoo lawm, tab sis mas uas me nyuam qaib no 7 hlis lawm na. Tus no yog tus kuv tos tsis tau nws cov ko tw teeb li. Tus qaib no ua tsia rau kuv heev. Kuv tsis muaj caij nyoog los muab nws cov ko tw no plhws thiab muab so dej li ces cov ko tw mas ua txuj tuaj qeb qeb kom kuv tsis tau sim li no. Tus qaib no nws muaj ib tug khub, ces uas lawv twb muab tso tawm lawm ces lawv twb coj mus sim sim lawm na. Plaub twb teeb tas lawm as, tab sis mas tsov tom no mas ua tsia tshaj plaws rau kuv li, tsis tau pom li na, loj no lawm. Nyuam qaib no muaj ntsis qig taub na, ces lawv thiaj tsis nyiam thiab. Ces kuv thiaj muab hu ua Suav dim lossis npoj tiab na thaum no. Nyuam qaib no tsis loj, qaib no qig taub tsawv tab sis mas qaib kab tias tam sim no tej zaum li 7 pound flat tej ntawd kuv xav tej zaum nyaj muaj na, 7 pound cav na, tab sis mas qig taub tsawv. Tsis siab, ceg luv tsawv na, tsis nyiam qhov ntawd, tab sis mas hais txog qhov cob xub xwb thiab tau nqaij tau txha xwb mas tsis hais li na. Tus no ntse ntse thiab, tus no mas zoo kiag li nws txiv thiab lauj, tsuas yog nws xim txho zog lawm xwb. Nws txiv ho liab dub, liab daj dub lawm, nws liab daj txho lawm. Es los tus no, tus no ces tej zaum nej pom lawm, los update rau nej sawv daws saib dua na. Tus me nyuam qaib no kuj yog thawj phaum thiab, ces uas nws muaj ib tug khub muab tso tawm lawm thiab, tab sis uas tam sim no 7 hli tawm me ntsis no na tus no, tab sis tsis tau pom ib nplawg li thiab cov kwv tij. Tsis khoom thiab mus laij hav zoov heev dhau ces tsis muaj sij hawm los kov qaib li na. Hnub no lam tuaj pub qaib kuj nco nco nej thiab, thiaj muab update rau peb sawv daws saib dua. Tus no yog kuv tus nplaim taws dawb tus tub na, los yog White Flame tus tub na. Tau ib ntus no pem qaum teb no no kawg na, Li hnub no nyuam qhuav yog 40 tawm ntawd xwb, tab sis kuj tshav ntuj thiab cua kuj tsis hlob ces kuj yog muaj lub hnub no ces kuj sov tsawv thiab. Thiaj lam muab ua update rau peb sawv daws saib ua si. Tus me nyuam qaib no kuv tsis tau muab luj kiag thiab, tab sis kuv xav tias tej zaum thaj tsam li 7 pound 5 tej ntawd, 7 pound 5 7 pound 6 tej ntawd. Tus qaib tsis tau pwv thiab na, tsis tau muab sib ncaws li ces tus qaib uas kuj tseem sib nkha thiab, nqaij los tseem xoob xoob thiab ces uas kuj tseem muaj kaum siab tsis tsawv thiab. Kuv kuj xav tias tiav qaib yeej yuav tsum muaj, yog tiav qaib thiab koj muab sib ncaws kiag los lawm, lwm hnub muaj li 11 hlis 12 hlis ntawd tej zaum nyaj yuav muaj thaj tsam li 7 pound kheeb tej ntawd na, 7 pound 12 mus rau 14 tej ntawd. Tsis muaj los yeej muaj ntawd. Tus qaib no kuj phim phim nws thiab, loj siab ntshua haum haum nws thiab. Thaij zeb peb saib ib zaug yom. Ok. No na, tsis tau pom ib nplawg li na. Cia saib seb, xav hais tias tej zaum laij hav zoov tas, lub vij no tag, lawm lub vij khoom no ces yuav muab coj los nplawm li 5 nas this no saib seb ntaus li cas no. Qaib kuj plaub yuav teeb thiab, cov ko tw liag no kuj tsis tau kawg tab sis mas nyaj muab sim me me tej nyaj tau lawm thiab. Tus no los yeej tib yam thiab na. Tus nyuam qaib no xav pom tshaj plaws li thiab. Tej zaum cia laij hav zoov tas tso mas yuav muab nws sim li 5 nas this tej ntawd saib seb ntaus li cas, puas tsim nyog tos ntev tag npaum no. Tus no yog tus Lauj Arnold tus tub na. Qaib laus. Ok, tus me nyuam qaib na, tus no yog kuv tus Lauj Lilo tus tub na. Nyuam qaib no ntsej muag tseem daj li xwb. Tsis tau pom lub hnub heev na tus no. Zaum no tej zaum yog zaum thib ob kuv muab nws thau tawm los nraum zoov xwb. Tiag tiag hnub no ces kuv thaij hauv tsev peb saib xwb na ces kwv tij, tab sis mas uas thaij hauv cooj qaib peb saib xwb tab sis nkaus li hnub no kuj cav niam tshav ntuj diam tuaj ces kuv thiaj li thaij sab nraum no peb saib. Pom koj tsis qhav li cov xov pom no ntau dhau lawm. Tus no yeej cob xub tsawv thiab tab sis mas uas tus no txhais ib nyuag soob zog lawm. Cia kom tiav tiav qaib seb nws ntug los tej zaum nyaj yuav haum nws thiab. Tus no mas tseem yuag yuag na, yuag ces tus qaib tsis tau zoo nkauj pes tsawg thiab qaib tseem mos heev. Tawm los, tawm sab hej tuaj. Xyov puas tau kam xub na tus no, tseem ntshai qaib laus. Lawv xim zaj dawb no neeg yeej tsis tshua nyiam li na. Tab sis kuv yeej tseem nyiam kawg thiab. Ua li lawv hais uas nyias nyiam nyias cov na, nyias cov xiab ces nyias mam nyiam nyias, txawm ntau tsis tau los kav liam. Peb ua neeg nyob ces yeej zoo li ntawd cov kwv tij. Yog yus li lawm ces txawm haib tsis haib los yus yeej nyiam li na. Muab piv txwv ib yam li peb cov nyob Minnesota no, txhua xyoo Viking ua tshaj plaws los yeej tsis tas kev cia siab na, yeej txhawb tas zog xwb, leej twg los yeej tsuas, yus yeej hais tsis tau lo lus twg li, tsuas txhawb tas zog xwb. Thaum twg Viking game ces yus yeej saib tas li li. Es ua ib yam li yus tej me tub me nyuam thiab piv txwv na yom, qhov no mas kuv hais qhov raws qhov ncaj ncees na. Yus tej me tub me nyuam txawm hais tias niag ruam awb vawb, niag txhav tsawv, ho niag ua tsawv los yus yeej plhws ntshis thiab yus yeej hais tias yeej haib xwb, yus yeej hlub tas siab nrho li na. Qaib ces zoo ib yam ntawd ntag. Yus tej qaib lawm ces txawm tias lwm tus pom tsis zoo los yus yeej pom qhov zoo xwb, ib yam li yus tej me nyuam thiab. Ntshai qaib laus, tseem ntshai qaib laus. Tus baby blue no, baby blue no tam sim no yawg no muaj kab tias thaj tsam li 8 pound tej ntawd, 8 pound rog rog lawm ces tus qaib muaj 8 pound tawm me no na. Tus qaib no mas yeej siab ntshua phim haum haum nws thiab. Xyoo no kuv tso tau me nyuam qaib lig na, ob tug no twb yog cov ib nyuag uas ntxov me ntsis thiab, kuv tseem muaj cov mos zog ob tug no thiab. Tseem muaj li xya yim tus thiab, muaj li peb plaub tug tseem nyob ua ke. Ces uas kuv mas ib xyoos twg kuv yeej tsis tso qaib ntau na, kuv tso li peb plaub zag tsib rau zag na kom uas tau tus puav coj los plhws kov ua si xwb. Vim tias yus tsis muaj nyiaj thiab tsis muaj sij hawm yuav tu tas npaum thiab na, ces thiaj tsis nkim qhauv thiab. Tab sis lam tham raws li qhov khav theeb yom, qhov no mas kuv lam tham raws li qhov kuv tso los xwb na. Li txhia leej txhia tus lawv kuj, muaj ib txhia phooj ywg lawv kuj tu qaib coob coob, ib xyoos no tso muaj li peb plaub caug tsib rau caum tus, yeej muaj cov ntaus thiab, tiam sis cov tsis ntaus kuj muaj coob thiab. Uas muaj tej tug kuj tso li tsib rau caum tus, tab sis txog thaum kawg kuj tau li ob peb tug ntaus thiab xwb. Tiam sis kuv tus kheej kiag kuv tso tsawg tsawg xwb na, kuv tso li hais plaub tsib zag ntawd xwb, tab sis mas uas cov tsis ntaus kuj yog cov tsawg na, cov ntaus kuj yog cov ntau. Cov tsis ntaus ces uas muaj tus puav, tej zaum li ob los peb tug, ib los ob tug, tsaib no kuv muaj li ib tug ob tug ntawd kuj tsis ntaus thiab. Tab sis feem ntau ces yeej ntaus na, tag nrho ces uas yeej ntaus. Ua li hais uas no yeej yog vaj loog qaib ntaus tau. Ces kuv tso ces kuv yeej xaiv niam xaiv txiv, xaiv cov yuav paub tias yuav ntaus no coj los tso thiab xwb, ces tawm ces cov me nyuam qaib uas nws tsis ntaus kuj yog cov tsawg na. Kuj tsis yog yuav keej keej luaj twg thiab lauj, tab sis yog tias muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm, cov kuv tias ntaus no ces yeej muaj sij hawm yeej qualify tu coj mus ua si na, yeej qualify na. Ces hais no rau ib tsoom phooj ywg. Ces ua li kuv hais ntawd, me nyuam qaib tseem tshuav coob na. Ces tam sim no tus lau txho no yuav mus 42. Kuv cov qaib mus 42 tseem tshuav li tsib rau tus los xyov xya yim tus thiab. Ces cooj kuj tsawg zuj zus lawm. Tus lau txho no na, leej twg nyiam nug tau na, leej twg nyiam nug tau. Tus 42 no kuv xav tias yuav tau ntaus nkees na. 41 kuv tsis muaj sij hawm tu ntaus nkees li. Ces muab xuab xuab ces tus qaib tis tws dam tas lawm, ces cia li muab so lawm xwb. Tab sis tus no yeej yog tias tu ntaus nkees yeej pais tau thiab, kuj tsis keej luaj twg, tab sis mas yeej siv tau thiab no mas. Hais ncaj qha tus no nws tsis yog dob plaub 100 percent na tus no. Tus no qaib semi plot me ntsis xwb, tab sis mas uas tus qaib yeej uas xees yeej zoo thav mab das, los npuab ti ti txhom zoo zoo ntaus. Tus no tsis lam tau lam ntaus na, tus no yog ib tug qaib nws xyuam xim, nws ntaus lub twg lub ntawd, lub twg lub ntawd na. Tus no mas tau nqaij tau txha heev na tus no. Cas koj qhov twg koj to koj thiab tub. Ces lam tham no rau cov kwv tij phooj ywg, es uas nej leej twg nyiam no ces ho nug kuv, tsis nyiam los tsis ua cas na. Ho tag nrho cov me nyuam qaib no kuv tsis tau pom ntaus li na cov no na, ces uas kuv tsis tau hais nqi thiab hais qhov muag rau nej. Ok, ua li ntawd cov kwv tij phooj ywg, ib ntus no tsis tau ntsib nej. Ua cas koj phem luaj tub? Txhob pais ze niam ko ne. Ok. Come here. Come here. Qaib txho no siab phem. Ok. Yog ces uas tau ib ntus no tsis tau ntsib nej na cov kwv tij phooj ywg, es kuv lam thaij update no rau peb sawv daws saib ua si laug caij laug nyoog xwb. Uas yog nej cov uas tshiab tsis tau raws kuv no los pab raws, ho cov tsis tau subscribe los pab subscribe thiab. Cov uas ho saib saib caum caum kuv tsis tau subscribe no pab subscribe thiab. Ho cov uas ho nyiam saib kuv cov video thiab no los ho pab uas nias taub teg thiab na. Come here, son. Come here. Come here. Come on. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Okay, okay. Oh, it's okay. Nqa koj rov qab mus cia koj lub tawb tso. Koj txhob thab thav. Okay. Okay. Nyob ntawm koj lawv thiaj tsis tom koj. Yog nej cov uas ho raws raws kuv nyiam saib kuv cov video thiab no los ho pab nias taub teg thiab pab subscribe thiab. Uas kuv muaj ib tug account nyob Facebook tib yam li tus nyob YouTube no thiab na. Vaj Loog Qaib Ntaus Tau, leej twg ho muaj lus nug ho muaj question dab tsi los ho comment rau hauv qab no lossis uas ho request ua phooj ywg rau hauv uas Facebook los tau ib yam thiab na. Ces kuv tsis tso xov tooj tawm na cov kwv tij cov niam cov txiv, tso xov tooj nws tsis tshua puaj phais tsis tshua safe rau kuv, ces uas kuv tsis tso xov tooj tawm tab sis mas nej muaj lus nug dab tsi no los nej ho comment rau qab no, kuv mam li hu nej los tau, nej tso nej xov tooj kuv mam hu nej los tau. Ho tsis ntawd nej ho message kuv hauv Facebook Messenger los tau na, hauv Facebook Messenger. No cov kam khav me nyuam qaib no thiab tab sis cov tsis tau kam khav thiab xub qaib laus. Ces uas nej request lossis sau ntawv rau kuv hauv Facebook Messenger peb mam li tham na. Yog ces uas li ntawd na, cov kwv tij phooj ywg, cov niam cov txiv, cov uas kwv cov tij txhia leej txhia tus, nej cov uas raws raws kuv nrog kuv saib saib qaib los txog tav li no, zoo siab thiab ua nej tsaug na. Es peb mam li sib ntsib rau lwm daim video lauj. Tam sim no ces yuav npaiv npaim nej na. Muab qaib cia lauj. Ok, noj qab nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib rau lwm daim video na.